Alexa, disgrifia fory, disgrifia dyfodol. Wel, dyma i ti ddisgrifiad. Rho bar o sbectid am dy drwyn. Edrychwch, yfory! Waw! Mae popeth mor sgleiniog! Beth yw hwnna? Mae hofran fyrddau ar gael i bawb. Does dim rhaid i neb gerdded. Sdim rhaid i neb siarad wyneb i wyneb. Mae ffôn meicro yn ein clustiau. A theledu ar gael o'u blaenau. Waw, beth arall? Mae'n hawdd cipio emosiynau tu ôl i fasgiau emoji. Mae digonedd o fwyd i bawb ar glic bysedd. Burger, please! Mae pawb dros bwysau, ond sdim ots, mae robotiaid gwneud y gwaith i gyd. Passport, mae microchip Fan hyn! 4G, mae Wi-Fi di derbyn pob man dyddiau yma. Ond ble mae pawb yn byw? Mae pawb yn byw ar gychod moethus. Aye, aye, Captain! Mae tywydd yn braf o hyd. Mae digon o awyr iach gan bawb. Mae masgiau ocsigen! Mae pawb yn byw tu ôl sgrin. A mae popeth mor gorgeous. Mae yfory mor Instagrammable. Mae yfory'n swnio'n wych. Mae'n wych! Alexa, mae yfory'n swnio'n wych, ond dim byd negyddol. Wel, mae yfory'n dod ar draul ddoe. Croeso i ein planed! Rydyn ni yma i drafod peryglon sydd yn, sydd yn ein byd ni heddiw. A thrafod materion y dyfodol sy'n dod ar draul ni heddiw. Rhaid trafod pam rydyn ni'n gwrando ar Bla, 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 rhai mewn pŵer. Mae'n amser deffro! Llifogydd! Wrth gwrs bydd pawb yn byw ar gychod moethus. Llifogydd llwm y lledaenu ar hyd ein planed. A dynion yn gorfoleddu o'r marwolaeth y môr! Riffiau cyrraedd welw fel ysbrydion. Diwrnod cynhesu, mae creaduriaid byw yn brwydro i aros yn fyw. A phlastig yn ei moroi. A ffagwn eich dwylo! A dwylo pob dyn! Cyn goched Eben Morfil. Yr un olaf. Bydd eich Instagram yn wych gyda lliw arbennig o'r haul. Tenau! Mae ein byd ni'n sychu. Mae'r haul crasboeth yn llosgi ein tŷ. Fflamau tanau'n rhedeg yn Wych! o'r coedwigoedd. Mae ein tŷ ni ar dan. Mae'r cloc yn ticio. Tick tock, tick tock. Mae'n amser deffro! Coedwigo! Mae ein coedwigoedd glaw ni wedi diflannu. Wrth gwrs bydd angen masgiau ocsigen. Bydd ysgyfaint y blaned wedi marw. I Mars mae'n anadlu yr ocsigen drud. I helpu roi bywyd i bobl y byd. Ni fydd orangutans ar ôl. Hen ŵr y coed. Nid chwerthin sy'n fy nghalon i, Ond syndod, clwyfus, dicter mi, a dagrau llu. Hen ŵr y coed. Dyna fydd ar ein teledu ni. Rhaglenni natur y gorffennol. Ni fydd anifeiliaid yfory. Cyfathrebu! Ni fydd pobl yn cyfathrebu'n iawn. Emojis fydd yn cymryd dros digidol yma'n dangos hynny. Unigrwydd a ddaw yfory. Fe ddaw rhywun fory, falle. Ond heddi, alwodd neb ddim. Does dim gyda ni y nerth i newid y pethau yma. Mae'n haws ei hanwybyddu a byw bywyd i'r eithaf. Bydd yfory'n wych. Ond chi, ieuenctid heddiw. Chi sydd â'r gobaith a nerth i newid ein yfory. Rhwng heddiw ac yfory, synhwyro bysedd ifanc. Yn tynnu fy sbectol. Llifogydd, tanau, newyn a thlodi. Mudo, gwrthdaro, dadleoli. Mae'n amser deffro. Mae'n amser addo i newid. Ar gyfer yfory! Mae'r amser wastad yn iawn i wneud beth sy'n gywir. Mae gen i freuddwyd. Dwedodd Martin Luther King. Mae yfory yn dibynnu ar y hyn a gwnaed heddiw. Dwedodd Gandhi. Dwyt ti byth yn rhy fach i wneud gwahaniaeth. Dwedodd Greta Thunberg. Unigolion oedd y rhain, ond newid a ddaeth gyda hwy. Mewn undod mae nerth! A thrwy ysbrydoli eraill y mae unigolion yn gwneud y pethau bychain. Rhaid plethu syniadau gwych y dyfodol gydag egwyddorion ddoe. Er mwyn yfory. Rhaid gwisgo'r sbectol hud i weld holl liwiau'r enfys yn dy ben. Alexa, beth yw dy gyngor am yfory? Rhaid edrych yn fanwl ar heddiw a gwisgo ein sbectol hud er mwyn gweld yfory'n well. Pob gobaith a gwae o'r gorffennol, a dyfodol tragwyddol pell. Dechreuodd